songon hatani si dua-dua madohoron nami tapulak ni si bagading madidolo pangiriang. Horas mahamu namar hamaranggi asal madinggan hamu masih pairing-iringan. Matutu. Saat di Solo, saat tubotean, nunga saha ulota apalagi bahasa dari on. Saat matutu rumah tangganya nakotai. Liling mana sida mangolu, suaksongoni hamuna dua-duana. Toktong ma hita saluhuna dot hamuna diiring-iring Tuhan. Matutu. Emesta badua ma parlinggoman ni dekke na mokmok. Amata ribataro siliot tua luhut mahamu amang boru nami salut na marga sianipar di parorot. Amang pada nami. Ya berasa lebih kami. Ma ulo si kajang rabu. Baik damang ma musik na obartus. Siap-siap. Hamu pengurus ni punguata punguasa nibar. Toktong mahamu partahi jala ulu balang. Jala toktong dioloi punguan. Saat di Solo saat ma tubutean toho di rodang ni bulan. Pasaton nai matokin nai ulus sigajang rabuon. Leleng mahamu mangolu. Hipas hamu pada punguat taon. Jala toktong mahamu di ramoti Tuhan. Matutu. Emesta batu mabar linguman di dengki na mokmok. Amata di batara sulut tua. Luhut mahamu amang boru nami di parorot. Amang pada nami baik. Ya berasa lebih gabe. Mulai. Ulus herbangon. Saya sahak mamu horas jala torkis. Saya tuan debatama namanggohi pasu-pasuna. Amang pada nami. Neng pasaton nami ma ulus holongon, hulus nagajangon. Bedamang ma godang nahobar tu si.